Meclisinde polis bölgesi bugün buyurgan meşrepini berip oturduk. Şunuqadı meşrepni birinci Kur'an okup başlasak. Tamam. Evet, parmaklar. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين. Fikirler bolsa, yanlar bolsa rahmat. Jigit kishimi yo nimalarmi yo jamoat so'roqlar, fikrlar bormi? Biz agar chiqmasak, biz buni qiziqmasak, kim chiqadi bunaqa? Kim bizga yordam beradi? Ha, mana shu yerda bu yerga bir 3000 yaqin odam bor edi. 500 ga yaqin oila bor edi. Agar chiqqan odamni shu mamay chiqqan odamni sanab qilsak, jig'ig'i keladi. Boshqalarni, boshqa millatning odamlari bizga kuyib chiqib olsa, ana o'zi bizga chiqmaydi. Shunaqa biroz yana diqqat qiladi, ammo har kuni deymiz, deb bu berib qoldi bizga. Shuni deyotgan edi. Biroqda biz masalan yaxshi bo'laylik, yomon bo'laylik, bizning sonimiz mushu. Mushuni chiqish kerak. Uyg'ur Ozodlik tashkilotining raisi. So'z beraylik. Hozir biroz o'sha tema bor so'zlaydi. O'sha tema so'zlab chiqsa, har qanday Uyg'urning, har qanday bizning u yuragi olmaydi. So'zlamasa yana bo'lmaydi. Qiling, xizmatim. Assalomu alaykum. Hurmatli kanal biraz çıkıyor. Assalomu alaykum. Hurmatli. Mesela başkasının onu sözem, toplum avazım sözlem avazım çıkıyor. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Hurmatli Uyg'uristonlik vatandaşlar, aziz qarindoshlar. Biraz diqqətimizi mərkəzləşdirib o'tasak, yani yap içini to'xtatib so'zga qatnashsak demoqchiman. Bayatın Gollandiya, Belgiya Uyg'ur jamoatining aziz rahbarlari bilan birishgan o'zining jamoatga bo'lgan ko'z qarashlarini, yaxshi fikrlar so'zlab o'tdi. Ammo diqqat markazlashmak kerak. Bular yo'lini chiqarib yaxshi so'zlar oldi. Ammo bu so'zimizga bu yerda o'tirgan qarindoshlarimiz biroz diqqatini yig'a olmadi. Bular men bu so'zimga o'zimni diqqatini yig'ishga ta'kidlashim sabab shu. Xo'sh. Bu bugünkü Belgiyadagi Uyg'ur jamoatining yig'ilishida bayatın shu jamoatning mo'tabarlari, ya'ni tashkilot rahbarlaridan bo'lgan Abdullah Azatlıqla bo'layotgan hozirgi xalqaro siyosiy jamiyatdagi o'zgarishlar, Uyg'ur davosidagi o'zgarishlar, shundaqla mishadagi Uyg'ur vatan Uyg'uristonlik vatandoshlarimizniki namoyishlar bo'lgan muammosi ustida biroz to'xtalib o'tdi. Bu asli qilinishga tegishli, bo'lishga tegishli ahamiyatli so'zlar qildi. Endi bugun biz bu yerda Uyg'uriston Ozodlik tashkilotiningki daimiy komitetining a'zolari rahbarlik guruhi bo'lib, bugun bu so'rovlarga, faoliyatlarga qatnashib turibmiz. Hozir Abdullohninki taklif bo'yicha men biz bilan kelgan vakillardan tanishtiray. Bu o'tirgan qarindoshimiz Uyg'uriston Ozodlik tashkilotining taftishi Yusufjon bo'ladi. Onun qarindoshimiz Uyg'uriston Ozodlik tashkilotiningki muavin raisi Abdurimjon. Ayni vaqtdagi Bahar inqilobining bugungi kunda chatdan hayot qolgan rahbarlarining biri. Onun qarindoshi o'tirgan qarindoshimiz Hamid, bu Uyg'uriston Ozodlik tashkilotining bu kamera aylanadigan qarindoshimiz bu degan odamlarimizdan biroz kamchilik sababli kamera aylanadi. Bu Uyg'uriston Ozodlik tashkilotining muavin raisi Ilya Tursun. Demakki, bugun biz Uyg'uriston Ozodlik tashkiloti Belgiyadagi Uyg'ur jamoati bu so'rovga nima uchun keldi? Ya'ni biz nima uchun kelib qoldik degan bir savolga biroz javob bergim kelyotdi. Chunki biz 2007 yili Germaniyada Uyg'uriston Ozodlik tashkiloti bo'lib rasmiy bir tashkilot sifatida, ya'ni Germaniya davlatining qonunli tasdiqlashi asosida Uyg'uristonning ozodlik bilan shug'ullangan uzil kesil mustaqillik talab qilgan bir tashkilot sifatida o'tirib chiqdi. Bu tashkilot hozirgacha bo'lgan o'zining beshidan nurg'ulg'an davrni 7 yillik, bundaq chiqib aytganda oldimizda 8 yillik musobaqa e'lon qildi. Bu 8 yillik musobaqa jarayonida bizniki ishlagan xizmatimiz asosan Uyg'uristonningki ozodligini qo'lga keltirish, qanday qilib bir mustaqil davlatimizni, ya'ni 33 yili Tashqarida qurilgan Sharqiy Turkiston Islom Jumhuriyati, 44 yili qurilgan Sharqiy Turkiston Jumhuriyatini qanday qilib yana bir qatim asliga keltirish jarayoni, asliga keltirish. Bu qanday qilib asliga keltirish jarayoni ideologik xizmatlar bilan shug'ullanib o'tdi. Demak, bu biz bir 8 yillik musobadan keyin bugungi kundagi dunyo vaziyatining jiddiy o'zgarishi va Uyg'uristonning ichki sirtidagi Uyg'urlar qarayotgan zulmlarning kundan kunga eshib berishi natijasida biz o'zimizniki harakat strategiyamizni, xizmat planlarimizni biroz o'zgartirishga to'g'ri keldi. Shu sababdan biz bu yil, ya'ni 2014 yilning oxirida Uyg'uriston Ozodlik tashkiloti o'zi qaror chiqarib, biz Yevropadagi Uyg'ur tashkiloti bilan o'zaro uchrashish, hamkorlik o'rnatish, qanday qilib Yevropa zaminida turib Uyg'uristonning ozodligi uchun bir kishilik hassamizni qo'sha olamiz degan masala ustida fikrlashish ustida biz bu safarimizni boshlaymiz. Ya'ni 2014 yili 12 oyning 5 kuni biz bu safarni boshlab yo'lga chiqqan. Ayni vaqtda biz birinchi piketni Belgiyaga tanlagan. Aslida buni Abdullah menimizda o'tiribdi. Biz shu safarniki ta'lim qilib Belgiyaga kirish orzumizning borligini bildirgan, ammo ba'zi bir sabablar tufayli o chog'da Belgiyaga kirish nasib bo'lmay qoldi. Ammo biz Yevropa parlamentidagi ba'zi bir munosabat xodimlarimiz bilan ko'rishib, topshirgan materiallarimizni topshirib, bu yerga keldik. Endi bu qatim bugun bizning bu yerga kelishimiz qandaydir sizlarning elib berayotgan mashg'ulotlarga qatnashish uchun kelgan emas biz. Bugun biz shu chog'dagi safarning davomini, ya'ni shu chog'da Abdulloh o'rinlashtiradigan, bugun o'rinlashtirish imkoniyati bo'lgan safarning davomini qilib, ya'ni bugun sizlar bilan bir o'zaro o'rtoqlashish, tushuncha hosil qilish uchun biz bugun bu yerga keldik. Shunga bizniki bu mashrabga kelish Yani meşrep namındaki bu faaliyete qatnashish sebebimizden biri aldık qatındaki Avrupa sentrimizdeki devamını yani devamlaştırış. Biz aldık qatım birinci qatım Belgiyani tanışımızın sebep asli bu dair xalqaro siyosiy sahnada mühim bir devlet yani Avrupa İttifakı'ndaki hizmet binaları bir şeyler başka biz bu devlette siyasiyetin ait. Mühim devlet. Mayli Uygur davası için xalqaro siyasetçi başka siyasetçiler için mühim devletler tanıdığımız için bu yerge geldik. Bugün kardeşlerimiz bir yer oturdu kararlar. 500'ge yakın Belgiyada Uygur ailesi var. Asaslı Uyguristan'da güç tutan göçmenlik balaları. Belgiyaga kelgandan keyin hozirgi Uyg'urning namoyishlarida siyosiy faoliyatida kuch tutgan muomalasini bu yerda o'tirgan bizniki rahbarlarimiz yoki qarindoshlarimiz yaxshi tasvirlab berdi. Bu qarasanglar odam anglasa ishonmaydigan, ko'zi tushunmaydigan ro'yxat bu. Masalan, bir Xitoy konsulini olib berib namoyishga 500dan Uyg'ur oilasi bor bir mamlakatdan 17 ga yaqin odam degan. Başka qarindosh millatlar, başka chigirdosh davlatlar, masalan Gollandiyadagi qarindoshlarimiz qatnashishi bilan 17 nafar odam qatnashib namoyish qildi degan gapning o'zi nima desanglar, bu yerda qarindoshlarimizning bu yalnız bu Belgiyani misol qilyapman, bu yalnız Belgiyada ko'rilayotgan asosli masala emas. Bu shu dunyoninki hamma joyda ko'rilayotgan, ya'ni Uyg'urlar mamlakatda Xitoyga qarshi faoliyatlarda Uyg'urlarning qizg'inligini so'yib ketishi deb bir ro'yxatdan chekilayotganligi uchun bular oldindan o'zlari misol qilish uchun men misol qildim. Shunga bu Uyg'ursa azod tashkiloti uchun bu Belgiyani misol qildi deb yana boshqacha xato tushunish mumkin. Demak, shunday bir ro'yxatning shakllanib qolganligining o'zi bizda nurg'un hal qilmasa bo'lmaydigan, atlab o'tmasa bo'lmaydigan jarayonlarning borligini, demak bir Xitoyda millat besib olgan bir davlatni mustamlakadan qutuldirib, har bir mamlakatga mustaqil davlatga aylantirish uchun bizning qilish tegishli nurg'un ishlarimizning borligini bildirdi. Shunga biz bugun shunday bir o'rtaq tushuncha, o'rtaq fikr hosil qilish uchun bu Belgiya Uygur jamoatining bu faoliyatiga qatnashib turibdi. Men endi rasmiy o'zimizdan bu faoliyat tayyorlab bergan nutqni sizlarga o'qib bermoqchi. Boyagi qism kirish. Shunga biroz diqqatni markazlashsak, o'sha sol tarafga men qaraganda ko'proq qarab qoldim qarindoshlar. Biz yomon ijroqni keldik, kechalab keldik, chunki sizlardan diydor qilish uchun. Biz qilayotgan ishlarimizning ahamiyatini, kishilarimizning bizga tutgan muomalasini bilamiz. Agar vatan uchun, millat uchun badal qilgan odamlarimizga qilayotgan muomala shunaqa bo'laversa, millatning hammasini qizg'inligi tuvallaydi. Ya'ni biz Xitoyda mangu yo'q ketamiz degan gap. Biroz o'zimizni qilayotgan ishlar, o'zimiz, ya'ni o'zimizni o'zimiz biroz hurmat qilaylik demoqchimiz, ha? Xo'sh. Shundan qilib, yana boshdan boshlab, assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Hammamizga, inshaalloh o'taqalarning hammasiga Allohning rahmati ham nusrati bo'lsin. Hurmatli qarindoshlar, biz mayli Amerikada bo'laylik, mayli Yevropada bo'laylik, mayli Janubiy qutbda, mayli Shimoliy qutbda bo'laylik, bizning vatan uchun so'qayotgan yuragimizni Allohdan boshqa hech kim to'xtata olmaydi. Ya'ni yuragimizdagi vatan sevgisi o'limdan boshqa hech narsa to'xtata olmaydi. Shuning uchun biz bu so'rovga to'plashib o'tiribmiz. Ya'ni shu bir sevgi bo'ladi. Millat bilan vatanning munosabati xuddi qon bilan yurakning munosabatiga o'xshaydi. Qon bo'lmasa yurak so'qmaydi. Yurak so'qmasa qon harakatlanmaydi. Badanning har qanday bir parchasidagi tomirda harakatlanayotgan issiq qon yanada yurakdan ayrilgandek, o'zining Uyg'ur ekanligini unutmagan har bir Uyg'ur dunyoning qanday yerida yashamasin, yanada vatandan ayrilmas bir farzandidir. Biz mayli Belgiyada yashaylik, mayli Amerikada, mayli Gollandiyada, mayli Avstraliyada yashaylik, biz Uyg'uristonning farzandlari. Buni unutib qolmaylik. Qandaqdir biz Gollandiyalik, qandaqdir biz Germaniyaga ketmaymiz. Bu tuburimizga qonni o'zgartirmaydiganligimizniki eng tipik misoli. Qarindoshlar, vatan bilan millatni hech qanday kuch ayirolmaydi. Yurak so'qishdan to'xtamaydi ekan, qon hargiz so'lmaydi. Suyumli vatanimiz Uyg'uriston yer yuzida mavjud bo'ladi ekan, Uyg'ur millati mangu yo'qolmaydi. Uyg'urlar vatan uchun kurash qilishdan voz kechgan millat emas. To'g'ri, biz kurashchan millat. Bizning qonimizda yotlarga bo'ysunmaydigan, yotlarning amriga bosh egmaydigan, hurlik g'ururi bak kuchli. Dushman qanchalik vahshiy, zolim, qonxo'r bo'lsa, biz erkinlik, mustaqillik uchun kurash qilishdan voz kechmadik. Ammo g'alaba qilish masalasiga kelsak, bu kuch tanlamasidir. Bizni egilmas, sunmas ruhdan boshqa dushmanga taqobil turg'idek, dushmanni vatanimizni qo'g'lab chiqaradigan moddiy kuchimiz yo'q bugungi kunda. Shuning uchun biz boshqalarning yordam berishiga qo'l uzatib kelyapmiz. Bu yerdan aniq ayrilish kerak bo'lgan bundan ikki hukm bor. Birincisi, bizning ko'pincha odamlarimizning kallasida bundaq bir narsa hukm surmoqda. Dushman va kuchli, bizda hech nima yo'q. Kunlarning birida chetdanliklar yordam qilib, vatanimizni ozod qilib bersa, biz hech narsa qila olmaymiz. Shunga bekordan ovora bo'lguncha yashab turganimiz yaxshi. Mana bu xalqimizning ruhini o'ldirib, qulluq, mahkumlik yo'liga bosh egdirishga boshlayotgan taslimchilik turadi. Ikkinchisi, dushmanimiz bak kuchli. Bizni g'alaba qilishimiz uchun chetdanliklarning yordamiga tayanishimiz lozim. Chetdanlik yordam qilmay turib biz hech narsa qila olmaymiz. Shunga vatan davosini dunyoga anglatib, chetdanliklarning yordamini qo'lga keltirishimiz kerak. Mana bu sepi o'zni vurib, tayyorlab ham hamoqatlikdir. Shuni nihoyatda oydinlashtirib, qalbimizga, mingimizga yezib berishimiz kerakki, insoniyatning tarixida o'z tuproqlarini yotlarning besib olishidir, o'z vatanlarini dushmanlarning ishg'ol qilishidir qo'g'dash kurashi hech qanday bir millatning yolg'iz o'zining kuchiga tayanib elib borgan shaxsiy ishi bo'lib qolgan emas. Ya'ni bir millat o'z davlati, o'z vatanini yotlardan qo'g'dash uchun, yotlarning asirligidan qutqizish uchun hamon boshqa bir ittifoqdosh kuchlarga ehtiyojli bo'lgan. Kunimizda bunday ahvollar dunyoning hamma taraflarida ko'rilyotadi. Lekin shu narsa muhimki, hech qanday bir miqyon toshdan cho'ji chiqara olmaydi. Cho'ji chiqarish uchun oldingi shart sog'lom tuxum bo'lishi lozim. O'ylab boqaylikchi qarindoshlar. Chetdanlik nemishqa vatanimizga berib Xitoyga qarshi urush qilib, vatanimizni bizga ozod qilib berdi. Kunlarning birida shu bir qancha yil ichida tuyuqsiz dunyoning vaziyati o'zgarib, ha? Hozir vaziyat jiddiy o'zgarishdi. Bayat Abdullah so'zini beshida dedi, bu Yevropada bo'layotgan, Parijda bo'layotgan voqealarni biroz misol qilib ko'rsatdi. Bu qandaydir bir 15, 16, 17 odamning o'lishidan qoldi. Bu dunyo siyosiy vaziyatida cho'ng davom chiqarib chiqarayotgan voqealarning biri. Mana shundan chetdanliklarga yordam qilishimiz lozim. Chetdanlik yordam qilmay turib biz hech narsa qila olmaymiz. Shunga vatan davosini dunyoga anglatib, chetdanlikning yordamini qo'lga keltirishimiz kerak. Mana bu sepimizning o'rni, terda hamoqatlikdir. Bunday bo'ldi. Shuni nihoyatda oydinlashtirib, qalbimizga, mingimizga yezib olishimiz kerakki, insoniyatning demak, bayon degandek dunyo vaziyatining jiddiy o'zgarish bosqichidamiz hozir. Demak, o'ylab boqaylik qarindoshlar. Chetdanlik nemishqa bizga yordam berib, Xitoyga qarshi urush qilib, vatanimizni bizga ozod qilib berdi. Kunlarning birida shu bir qancha yil ichida tuyuqsiz dunyo vaziyati o'zgarib, Birleşken Devletler Teşkilatı'nın sistemisi o'zgarib, hozir dunyoni boshqarayotgan Birleşken Devletler Teşkilatı'nın sistemisi o'zgarib, dunyodagi nurg'un davlatlar Xitoyga qarshi maydonda o'tsa, Xitoyni ozroq urush bilan o'zgartishni maqsad qilsa, dastlabki urush Uyg'urning qo'li bilan boshlandi. Dastlabki urush plani Uyg'urlarning qo'li bilan tayyorlandi. Bu 44 yilda chiqqan qarindoshlarimiz yaxshi 44 yil Sharqiy Turkiston Cumhuriyeti oldi keyingi qurilish tarixini buni yaxshi biladi. Shular bu gapni davom etamiz. Ya'ni dastlab urush plani Uyg'urlarning qo'li bilan tayyorlandi. Agar bizda bunga loyiq oldin tayyor qilish jasoratimiz, ilmiy qobiliyatimiz, teşkili cengavarlığımız, arkamızdan vurra deb mağdek mınlığan fidairimiz olmaydı ki, bir kücü çıkmaydan taşını üzüp tutmalıyız. Şunun için çetelliknin ağzı qarab durmay, hem bir yanı tayyorlab qilishimiz kerak bo'ldi. Bütün Avrupa devletlerinde yaşayotgan Uyg'urlar vaqti kelganda bir buyruq bilan o'zini fido qila cengavarlik ruhiga ega bo'lishi bek muhim. Bu vatan qutqizishning oldingi sharti. Keyingi 10 yildan beri bütün dünya ahli bizning ahvolimizni bilib ketdi. Xitoyning bizga selayotgan zulmini tutib yetdi. Hatta bizning qandaq shakldagi, qaysi shakldagi yordamga ehtiyojli ekanligimizni yipidan yengisicha bilib bo'ldi. Biroq bir narsani yushirolmaymizki, biz bilib qolamiz. Biz o'zimiz bilib qolamiz. O'zimizning nimaga ehtiyojli bo'layotganligimizni, bundan keyingi qadamlarda nimaga ehtiyojli bo'lganligimizni bilgachga bizga yordam qilsa barg'amni temirqab ketyapti. Qarindoshlar, shuni inkor qilmaymizki, bizning vaziyatimiz dunyoga qanchalik tunilgan sari bizniki beg'amlik, tashkilsizlik, beparvolik shunchalik aylanib ketyaptiki, biz tashkilotlarimizni texnik kuchli siyosiy iqlimga aylantirishni unutib, ijtimoiy faoliyat qilgan jamoat so'rnaliga aylantirdik. Muhojir Uyg'urlar yashayotgan qaysi davlatga nazar solsak, tashkilotning nomidan boshlab qilayotgan faoliyatlarigacha ijtimoiy jamoatchilik avjiga ko'tarilgan holda. Qarindoshlar, vatanimizning mustaqilligini, millatimizning ozodligini, dinimizning hurligini orzu armon qiladi ekanmiz, oldindan shu erkin dunyoda o'zimizni qurib chiqishimizga majburmiz. Ya'ni o'z ichimizdan askar qo'mondoni, harbiy mutaxassis, davlat boshqaradigan siyosiy arbob yetishib chiqishi lozim. Bunun yo'llari erkin, demokratik davlatlarda hammaga ochiq. O'zimiz yeb, o'zimiz davlat, o'zaro maqtanib, chetdanlikni ko'rganda Xitoy zulm soldi, yordam qilinglar deb qaqshab ketaversak, bu holimiz yana 100 yildan o'zgarmaydi. Oldi bilan o'z-o'zimizni isloh qilishimiz lozim. O'zimizga tava bo'lgan yoshlarning turishliq davlatning prinsipi bo'yicha askarlikka berishi, askarlikka berishini til, saviya jihatdan yetarli asosi bor kishilarimiz har qaysi partiyalarga a'zo bo'lib, siyosiy saviyamizni o'stirishga fursat yaratishimiz kerak. Hurmatli qarindoshlar, biz bu qatimqi safarimizda sizlar bilan tashkiliy yuz turadi so'zlashib, nimalarni birga qila oladiganligimizni, qanday ishda hamkorlik qilib bora oladiganligimizni aniq bilmoqchimiz. Bu safarimizning bundan boshqa muhim maqsadimiz yo'q deyarli. Ko'pchilik rahmat. Qarindoshlarimiz adabiyotlarni degandagi tushunib chunki biroz aqlliroq bo'lsa yaxshi tushunsa. Bundan boshqa bu endi bunday yo'l qo'shilib, bir yo'l bo'lsa, endi buyuk faaliyatini başlayın. Sizlarga ko'p rahmat. Endi hozir hozir bir tanaffus qilaylik. 20 minut tanaffus, jiqamiz. Ondan bir eskartma yo'lab qo'ying. Bugun hozir vaziyatni zamon ko'ryapsizlar. Shuning uchun tanaffus bo'lganda hamma Hamma talab chiqolmayman men. Nima desa, bu yerda biz soqchilarni ruxsat so'ramoqchimizda. Oldingi bor, endi nima to'liq bo'lsa, mayda bir nimalar keldi. Arzlar, mayli qo'shma turayotgan masalanki yo'layotgan odamlarni arz tushyapti. Biz mayli nimaga nimaga qarab qilmay bir uyushtirdik. Qarab shundan bo'lsa, biroz kichkina o'zimizni durust qilsak, talon chiqadi, hammasi talon chiqmay, endi 4-5 odam chiqsa, hamma bo'ladi, hech kim yo'q. Endi 60 odam talon chiqib qolsa bo'lmaydi. Shundan biroz shuning uchun hozir 20 minut tanaffus, tanaffusga qaytib davom etamiz. Rahmat.